mau nunjukin cara buat slime guys. Nah inilah bahan-bahannya. Lem, aku pakai clear glue, ini lem Provinal ya. Sabun, ini sabunnya aku pakai merek Bigits, kalian boleh pakai Biore ataupun Lux, boleh kok. Pewarna makanan, ini aku pakai rasa melon, cuman ini dengan aromanya melon. Inilah bahan yang terpenting selama activator. Dulu ya, dan ini alat-alatnya. Oke guys, let's get start. Pertama kita tuangin ini Provinal sebentar ya. Terserah kalian mau seberapa, aku pakai cuma dikit aja biar ataupun memang segini. Lalu boleh kalian kasih air, aku nggak pakai air, aku langsung sabun aja. Aku akan ambil sabunnya, aku pakai 2 sendok, 1 lalu kalian aduk guys. Ini udah selesai. Terus aku kasih pewarna. Kalian kasih apa namanya kata ya, sebentar ini aku pakainya 1 kotak. Kalian aduk sampai dia jadi ya. Nah guys, ini dia udah jadi slime-nya. Subscribe and like, oke, komen juga ya, dadah.